Caan ṭha caan sunglawi duhum zetin pe leh saltu Pathian hmin thangṭhat in si ko seh. Amen. Amen. Lungawi nasa tuzan ah a hleice in Sia Duhduh khal ka rak hmu i thazaang tampi ka ngah i pawlkom awknak hi a cu ziang si ti selen i Thuthang ṭha kan ngai dingin a rak poktu hmel hmuh hrimhrim ah hin thazaang a um zo, sunglam ah hin lungawinak a um zo i a hleice in Sia Duhduh khal dak Zoom tete ah cun ka rak hmu ṭheu ti. Cucu tuzan kha rak ra ding kha ka rak zum lo i a hleice in i thazaang ka ngah ti kha ka rak sim duh i kan pawlkom awk, kan khawm awk ti tikah hmun le hmun i a biakinn in kan khawm ah siseh, online in kan khawm ah siseh, hlawknak pathum a um. Cumi cu hlawknak thluasuah, Pathian i thluasuah kan ti ding ti pathum kan hmu thei. Cumi cu pakhatnak ah thluasuah kan dongmi cu ziang si ti selen thlarau lam i a puitling hrih lomi pawl kha kan kai hruai thei thluasuah pakhat. Thluasuah pahnihnak ziang si seh, thlarau lam ah kanmah thawn a bangranmi pawl kha tangdornak kan cuh thei ti a nangmah nih run sim mai ti vekin maw ti tangdornak kan cuh thei cu thluasuah pakhat a si. Thluasuah pathumnak ziang si ti le kanmah hnak thlarau lam i puitling pawl hnen ihsin thu ṭha ṭha kan ngai thei cucu zumtu pawl i kan pawlkom awknak ruang i thluasuah kha si. I ziang kan ti ding, kan to dan, kan timtuah dan, i Thuthang ṭha cu kan va sim lo natein, tikio hi tein kan to i, Thuthang ṭha simtu kan ngaimi kha, kan kiangkap i ummi khan an rak zoh si cu khami. Pastor pawl hnen Thuthang ṭha simmi thazaang ngahnak in pakhat le pakhat pawlkom na thazaang rak ngahtu khal kha tampi kha a um cu vekin tuzan khal ah hin kei khal i na thangṭhatnak hla thawn rong rak ruat rereutu Sia Duhduh ka rak hmu i ka lungawi ti kha ka rak sim duh i a hla suahmi tete pawl khi ziang ka tin ka ngai ṭheu ka duh zet. I amah vekin ka sak tum nain kha a ngah lo deuh ti. Hla mawi, aw mawi mawi pawl i hla an sakmi kha ka rak ngai le kei khal ka aw a ṭha dingah ka ruat i ka au ciamco ve, a rak mawi fawn si lo i hmelṭha pawl ka hmu le ka hmelṭha dingah ka ruat ve lala ka hmel le ka fawn lo kha ti vekin khan ka rak um ṭheu caan caan le i khami zun ngai i a ṭapmi pawl timi hla a sakmi tla cu ka nau inn caan caan ah khami rori khan i ziang ti ding ka nun ah thazaang tampi kha ka rak ngah sal i thangṭhatnak hla a sakmi tein khan maw. Cucu ka lungawinak le thazaang ka ngahnak te kha ka rak simmi ta sisehla. I tuzan ah Pathian thu te thawn ka nun in tulai nasa zetin hna a rak ṭuan reromi Baibal bung cang te thawn pawlkom awknak kan nei ding i Sia Duhduh khan in rak thei i ka lungawi te di tu Malaysia ah hin i Daya Myanmar Christian Fellowship, Daya ti cu, Daya ti kha cu kan umnak veng hmin kha si. Daya maw, DAYA, Daya Myanmar Christian Fellowship ah full time pastor dinhmun in ka ṭuannak hi tu hi kum 11 sungah a si zo. I kha tawk ah Kawl ṭong kan hmang i cun Kachin, Kayin, cun Tidim unau pawl, cule Mangon unau pawl, Zangit hnih khat, Mizo hnih khat ti hrawng khan i kan rak um khawm i kha tawk ah Kawl service kan hmang i cun home cell tete ah lo pawl hnenah Mizo ṭong ca ka hmang phah phah, Tidim unau pawl hnenah, Zomi unau pawl hnenah Zomi ṭong ka hmang phah phah, rawi phah phah, Ngawn ṭong thawn ka rawi phah phah. Ngawn ṭong le Zomi ṭong kha an bang aw nawn i, Zomi ṭong ka ṭong hmang ka ti lai, Ngawn ṭong a suak, Ngawn ṭong ka ṭong hmang ka ti lai ah khan Tidim ṭong ka rak suak lala kha ti khan ka rak rawi. Ni cule kanmah ka nu khua pawl, Bawi khua pawl hnenah khan kanmah Bawi khua ṭong cu duhtawk in ka nal, ka pu le pawl kha ka lan ṭheh. Duhtawk in ka thiam. I kanmah Zangiat pawl hnenah Zangiat ṭong ka ṭong lala i Zangiat tla kha kan unau pawl Zangiat tla kei tawk ah kan hnih thum ve i kha ti khan i rongbawl rero in khan Malaysia tu kum 11 sungah a rak si ve zo ti te kha ka rak sim duhmi sisehla. Tuzan ah a thar tein thazaang kan lak dingmi ka duhmi cu Peter kuat khatnak a tumpi pakhatnak a fate 13 ihsin 15nak kha kan rak zoh tlang ding. Peter kuat khatnak a tumpi 1 a fate 13 ihsin 15 tiang kha kan rak zoh ding. Curuangah hnaṭuan dingin nan lungthin timtuah in harhvang uh. Cule Jesuh Khrih a rung lang tikih nan hnenih a rung ken dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zaten ṭhum uh. Nan rak theih lo lai ih nan hlanlai cakhiarnak vekin um loin zawnlungmi fate vekin um uh. A lo kotu a thianghlim bangin nannih khal nan nuntu khuasak dan hmuahhmuah ah thianghlim uh. Pathian a ziangahtile kei ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh, tiah ngan a si. Tuzan ah Pathian thu thawn tharin thazaang kan lak tlang dingmi cu thianghlim dingih kawhnak timi kha si ding. Culen thlacamnak kan rak nei ta pei ding. Kan thinlung kan timtuah ding, Pathian in ziangha in rak zirh duhmi, Bible kan siar, kan pawlkom ah Pathian in ziangha in zirh duhmi ding, kanmah le kan thinlung tein Pathian in a thlacamnak kan caan kan hmang ta pei. Ropi Pathian, na duhdawtnak, na zaangfahnak ruangah a si. Tuzan khalah hin hmun tin kim sin kanmah le umnak tein timtuahnak kan run nei ih na ṭongkam, na thuthang ṭha thawn hmangin kan pawlkom aw ih voi tampi caan ahcun kanmah ih thinlung cakhiarnak men khal a si men ding. Bawipa, tuzan ah kan thinlung in hmu ṭheh ih kan ruahnak in hmu ṭhehtu nang na si. Leilung tlun ah hin harsatnak tampi kan tong, buainak tampi kan tong, voi tampi ah nangmah kan lo biakmi khal kan harsatnak i phai ding vek men in khal voi tampi kan lo biak ih tuzan ah cuti vek men in biak ding khal in siang hram hlah la. Kan pawlkom awknak hi ruangah hin na thluasuah muiphu in run put dingah zaangfahnak kan lo dil. Thlarau Thianghlim kan nunnak, kan pumpak nunnak ciar ah thu in run sim hram aw tiah zaangfahnak kan lo dil. Rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam si, Pa Pathian. Amen. Tuzan ah Pathian thu thawn a tharin thazaang kan lak tlang dingmi, kan dung naite khalah online Pathian thu sung ih thazaang laknak timi group khalah thianhlimnak thu kha ka rak sim ih tuzan ah mi Peter thu, Peter hnenih cakuatmi te thawn thazaang kan rak lak tlang ding. Himi Bible te kan rak siar ah ziang kan hmu thei ti le, curuangah tin khan a rak ṭan. Curuangah a ti, ziang ruangah timi kha a rak um lala. A parlam in sin kan rak zoh a si le, ruahsannak a neimi kan si. Pathian in in rundam tikah a ṭawnṭai thei, a bawrhhlawh thei, a cuai theimi ro a si lo. Kanmah ih kan co dingmi ruahsannak tum zet kan nei. Cucu Jesuh Khrih ruangah kan co kha fiang zetin a rak ngan, a rak sim. Curuangah harsatnak nan tong khalah siseh, tuar fai uh ti khan a rak forhfial ih, himi nan rak comi a bal thei lo, a ṭawnṭai thei lo, a bawrhhlawh thei lomi ro nan comi thuthang ṭha hi hlanlai profet pawl khal in an rak sim cia ih an rak hawl reromi a si. Vancungmi pawl khal in an rak thei duh tukmi thuthang ṭha a si, tiah a rak sim. Profet pawl khal in tu nangmah le keimah kan comi rundamnak hi an rak thei duh tuk. Vancungmi pawl khal in an thei duh tuk, an hawl rero nain anmah san lai ah an rak hmu ban lomi a rak si. Asinain zaangfahnak ruangah tuni ah nangmah le keimah in cumi ruahsannak nung a cotu kan si. A rak ngan vivo ih ziang si ti le, 13nak a rak thleng ah, curuangah a ruang cu kan ruahsannak mi hi a menmen mi a si lo, a cuai theimi, a zan thei menmi kha a si lo. Curuangah hnaṭuan ding ih nan lungthin timtuah in harhvang uh. Harhvang ti cu daithlang meimei theih a si lo. Fimvar ringring ih um. Kan biakmi, kan thangṭhat reromi hi ziang a si timi kha harhvang ter ti. Active zetin um. Voi tampi caan ah, ziang kan ti ding, Thuthang ṭha rawngbawlnak ah siseh, khawmawknak thangṭhatnak ah siseh, harh vang lo tukin kan khawmmi voi tampi caan a um. Thuthang ṭha simtu pawl khal in thangṭhatnak hla thawn khal in siseh, experience men a fehtu khal voi tampi caan kha a um men ding. A ka thiam ko, cumi ka ti leh ven ding ti ve. Harh vang lo kan tuah ahcun Pathian a siartertu kan si. Voikhat ah Delhi i nunau nu pakhat te in ka hnenah a simmi cu kan kawhhran upa pa in, kawhhran upa hi a ṭuan thiam tuk a ti. Sermon an pek i mic thawn rit zet in a au a ti. Ka hna a set men a ti. Ka hna a set a ti. A ṭong a ring tuk, a au khung kho nain ka hna a set, ka nun i tong lo a ti. Ziangah experience in thu a sim tlang si. Ka sim thiam ko, ka ti thei ko, experience ka nei ko pam ti ve sin si. Harh vang lo ti cu pakhat si. Curuangah hnaṭuan ṭha ṭuan ding in nan lungthin timtuah in harh vang uh. Tuzan ah thinlung a timtuah ding khuaziat kan um pai. Ziang ruangah kan thinlung kan timtuah ṭul? Ruahsannak nung a neitu kan si. Amen. Pathian bik, Pathian a thangṭhattu kan si. Mi menmen kan thangṭhat lo si. Kan ram bawi pakhat ka tak ra ding hmanah kan timtuah si lawm. Angki te maw, a ziangziang te maw, kan neihmi ṭha ṭha Lai thuam, Lai hnipuan, Chin National Day hmanah kan timtuah si lawm. Zo ah kan thangṭhat ding? Chin mi cu zo bik? Culo sawm kan neihmi hnaṭuan ṭha nunau pawl tla cu nan tim, nan tuah, nan sen deuh thawn, nan feh dan a dik nawn lo, nan ti nawn tuk ruangah kei tla Chin National Day ka feh ve si lawm. Hei, an timtuah dan a turu tuk. An mit ṭhep hman a awm thei ding vek rori khan si. Nunau pawl kha an mit kha an thui. An mit ṭhep kha kiang ten nai sela ti aw awn thei ding a bang. Kha ti rori kha an timtuah cu. Zo thangṭhat ding? Zo thangṭhat ding a um lo cu. A hmai lamah khi Vinai tumpi Chin National Day kha zoh ding kha si ko. A zo bik ti kha um lo. Kha man ah ziang si kan tim kan tuah ka sim duhmi. Culo sawm, online men in Pathian ka thangṭhat na ti a si na sual ding, unau. Na thinlung, ka thinlung ka timtuah lo a si ahcun kan palh viau. Tuzan ah, curuangah hnaṭuan ding i nan thinlung timtuah in harh vang. Online te men si ko ti men hlah aw. Pathian in a phunphun in a phuang aw si. Siama tuan te khan mah si caan in pek cu. Ṭha tein ka lo biak si ang a ṭha in kawk sum. In kawk ka ti men maw? Thudang kan ruat lo in maw sungkua kan si ko. Ca ka in kawk a re hi nu te cu a va he he ve ka ti. Ka diriam zet, a ral ṭha zet cu maw? Ṭha tein ka lo biak si ang a ṭha tein in ve lo in ti cu. A iang so ka ti kei kha caan in hmangsak thei ke aw ka ti cu in dun biak ka kha kei kha ka rak reply lo li lo kan ti cu ṭha tein ka lo biak si ang a. Ka zoh le lo caan, a si ngai ti hi nu te cu a va ral ṭha ve i. Ka uar zet maw cu khi mawhthuk awknak lam si lo khi ka fak zet thu, khi a serious zet thu, a harhvang zet thu. Tu cu in rak sim sal, aw le ka ti, Zoom in maw ti, aw le, siseh ka ti, ṭha tein ka rak biak i amah tla diriam zet, kei tla ka diriam zet. Cucu ka sim duhmi ziang si ti, harhvang timi kha ka sim duhmi si. Cule Jesuh Khrih a rung lang tik i nan hnen i a rung keng dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zaten ṭhum uh. Kan ruahsannak ziangmi si kan ruahsan? Leilung tlun mi pawl cu an ruahsanmi cu lian tla si men ding ti. Sum le pai tampi nei tla si men ding. Tunah ramdang ah hna kan ṭuan, Singapore ah, Macau ah, China ah tiin nu le pa thawn hna zepi ah hna kan ra ṭuan i ziang ha na ruahsanmi ti vun sut sela. Leitlan ah cun tampi khal kan nei men tla si ding. Zumtu nangmah le keimah in kan ruahsanmi taktak cu ziang dang a si lo. Bawipa a rung ṭum ding, Maranatha a rung ṭum ding si kan ruahsan. A ngaingai ti a si ahcun. Cumi kanmah kan theih lo lai khalah kan thinlung ah Thlarau Thianghlim in a phunphun in hna a ṭuan. Hla pakhat te ka duh mi sual sal ah nun cen ding siang lo i kiltu a si, ka hnangamnak bik cu Jesuh in kei ti i kilh lo ding timi hla kha. ka diriam zet khami hla te kha. Ramdang ah kan va um ko natein, kan khawm aw thei lo natein, in zawn in ruattu cu Pathian a si. Tu pek kan Zoom thawn kan tong aw. Ke Singapore um pawl tla zan tin bak an ṭhuat ko. Macau um pawl tla zan tin bak an ṭhuat. Kawlram ummi pawl kha zan tlawngkai ni thum kan khawm ti. Ningazan hi khawm um lo bang. Zarhte zan, zarhpi zan, zarhpi ni, zarh khat ah vei li kan khawm cu hman kha kan ning nawn cu. Kan ning nawn cu ti. Kawlram lam in cun kan khawm paih lo. Asinain tunah cun ramdang ah kan thleng tikah a phunphun in zan tin bak khat ṭhuat si ko. Macau pawl tla, Macau ka ti, Oman lam pawl tla kha zan tin ten, tu Singapore tla nazi 9 sin 10 tiang an khawm. Kha, ka sim duhmi ziang si le, kan ruahsanmi a si. Ziangmi si, Jesuh Khrih a rung lang tikah nan hnen ih a rung ken dingmi zaangfahnak pa. Cu zaangfahnak cu kan ruahsanmi a si. Rundamnak kha a si. Kan thinlung, kan thlarau, kan taksa famkim rundam kan si dingmi John kuat khatnak tumpi 3:2 ah Pathian amah kan bang leh dingmi, Jesuh Khrih amah rori kan hmu ding. Amah ih sinak famkim kan nei ding. Taksa, thinlung, thlarau famkim rundamnak Jesuh Khrih a rung lang tikih a rak ken dingmi kha si. Cu ruahsanmi kan si. Cucu Korin kuat khatnak bung 7, Korin kuat khatnak tumpi 1, 7 ihsin 8nak sungah, cutin kan Bawipa Jesuh Khrih rung lang ding hngakhlap zetin nan hngah lai ah thilpek pakhat te hman nan tlasam lo. Anih cun kan Bawipa Jesuh Khrih ih ni ah sunlawi, sawihnawm kai lo nan si theinak dingah a cemnet tiang a lo hngetter ding. Hitawk khalah sawihnawm kai lo, borhhlawh lo, a cemnet tiang hnget. A mak zetmi thil pakhat te cu keimah ka nun khal in ka zoh aw ring timi tiang si le, rongbawl dam deuh deuh ti tiang kan ti ding, a caan caan ah kan lai than aw. A pastor ka si ko pam, rongbawltu ka si ko pam ti dai khan a ol, a ol tuk. Timtuah lo in Pathian thuthang ṭha sim a ol tuk. Timtuah lo in thangṭhatnak hla sak a ol tuk. Ziang ruangah experience. Leitlun dan ah cun experience tam deuh deuh, lahkhah sang deuh deuh. Pathian hna ah cun experience tam deuh deuh, mualpho deuh. A dik. A bang aw lo. A bang aw. Cun hi lo ka kan a rak sim. Sawihnawm kai lo nan si theinak ding. Ziang tikah maw? Bawipa Jesuh Khrih a rung lang. Kannih te, kan rundamnak kan conak hi a rei ko ta. Kan borhhlawh pang maw? Kan daithlang pang maw? Bawipa hmai ah. Kan rongbawlnak ah, kanmah le ti theih tawk in rong kan bawlnak ah, kan borhhlawh pang maw? Mawhphurh ding kan nei pang. Kan nei pang lonak dingah ramdang ah harsa zetin ka hna kan va ṭuan nain Pathian cun in thlauthlam lo, tu ve kan in forh lo. Hitawk online, Zoom siseh, Messenger siseh, kan khawm awknak hi serious takin, harvai takin kan tim, kan tuah ti menmen a si. Thinlung timtuahnak, thinlung timtuahnak, kan kor le kan sam hriak ta ding ka tinak a si lo. Kan thinlung na timtuah cun Pathian in a lo biak peng. Pathian aw na thei. Na taksa damnak, na thlarau hrangah nun lungawinak na co. Ramdang ah na umnak ah Pathian thawn na nai sinsinnak, Khrih hmuihmel kan tong sinsinnak, Khrih hmuihmel Pathian hming sunglawi seh kan ti rero mi khi amah ah va si lo ko. Tu vekin na thangṭhatnak, hlasaknak te, Bible na siarnak, cakpi na khannak, Zoom ihsin thuthang ṭha te ruangah na to ih, harsa zetin na to ih, cumi te si mi Pathian kan thangṭhat kan ti rero, Pathian a sunglawi kan ti mi ziang dang a si lo so. Aw, an harsa na tein, cuti vek tein, tet zet, ziang ti ding, fumfe zet nak te ah hin Pathian an va duh em so tiin. kan nun in Pathian thangṭhatnak kha a kha curuangah hi tawkah hin Khrih Jesuh a rang lang ding hngakhlap in nan hngak lai ah Bawipa Jesuh Khrih ih ni ah sawihnawm kai lo nan si theinak dingah a kenmi tiang a lo hngetter. Tuzan ah in hngettertu hi ziang a si? A lo hngettertu ziang a si? Ziang dang um lo. Zumtu pawl hmunkhat te ah, hmunkhat te kan ti tikah thinlung ngurkhawm in Pathian thu ah kan pawlkom awknak te kha na daithlang pang a si le na hnin, ka hnin pang. Hebru bung 3 cang 6nak sung khalah a rak si. Sihmanhsehlaw Fapa dinhmun ih Khrih cu Pathian sungkua parah a rinum a si. Rinhngetnak le ruahsannak ih lungawi aipuannak cu a net tiang kan kai hnget a si ahcun kanmah ih Pathian sungkua cu kan si. Hitawk khalah Pathian sungkua parah rinum a si. Rinhngetnak le ruahsannak ih lungawi aipuannak cu a net tiang. Kha curuangah tuzan ah kan rak zohmi harhvang, kan harhvang, kan ruahsannak ziangmi si. Jesuh Khrih ni khat khat ni a rak ra leh ding. Bawipa hmaika ah ziangtinkim a si leh kan ding thei leh. Culo kan ruahsanmi leilung tlun ah hin kan ruahsanmi cu a hran a si. Asinain kan thinlung put, kan ruahnak ziangtinkim amah parah a zatein kan ṭhum thei. Pathian in ziangha ka nunnak ah a tumtah si pei? Pathian in ka parah ziangmi si, siter in duhmi si pei? Kan nunnak hi kan focus mi, kan hmuitin mi a si pei? Efesa bung 5 cang 10nak sungah Bawipa duhnak cu hawl uhla zir uh. Kan hawl dingmi khal kan, kannih kan hawlmi cu a dang cio ti. Online ah zoh ha a mawi ti. Online ah ziang kha thuthang ti. Kan hawl, kan hawl. Zoh ha a mawi, ziang ha thu ha a um ti. Online ah kan hawlmi cu a dang cu. Google ah na zoh, phan phan. TikTok na zoh dingmi na cawng tum ding i na vaivuan ding. Na cawng deuh deuh, khawvel nun dan na cawng deuh deuh, nangmah ten na mualpho deuh deuh. Mi hlasak na cawng tum ding na thiam fawn lo ding. Like tu 100 hman na nei lo. Si lo sawn. Mi cu like tam zet zet an nei si. Kha kan simmi ziang si te le. Zumtu kan hawl dingmi, kan ruahsannak, kan ṭhum awknak mi Pathian ṭongkam a si. Khrih ni khat khat ni a rak ra leh. Nan ruahsannak zatein ṭhum uh. Tu ah na ruahsanmi ziangmi si pei, kan ram a ṭha ding ta si men thei. Dik e, minung dan ah cun kan ruahsan ve ko e. Asinain Bible vek lo ding kan ruahsan a hngetmi a si. Ram ṭha, ram nuam, US khalah va thleng sehla, Pathian um lo cun leikalnak ram si ko. Zianghman A dik. Kan ram te ah um in Pathian kan thangṭhat te lo kha a lungawi. Hallelujah. Ram ṭha, ram nuam kan ti rero mi pawl khal ziang dang a si lo. Kan ruahsanmi Pathian thu sungah a va si lo ahcun kan umnak hi, kan umnak lei al, nelrawn ram ro ram car ning te ko. Singapore ram a ṭha zet ko, mi tampi thihnak a cang thotho, an hlawhtling cawn, anmah tein an ṭha ruah lo kho. Mi hminthang tampi Pathian thu sungah ruahsannak an nei lo, leizar ah an hmin a thang nawn, an hmin a siat ve tein, anmah tein an awk awk ruah lo, an thlai awk ruah lo. Tuni tiangah kanmah cu zianghman kan si lo ti, kan neihmi ca zianghman a si lo na, ziangah kan lungawi thei, ziangah kan diriam thei, ziang dang a um lo, Pathian thu um lo si la ta cu. Hallelujah. Zianghman si lo. Ka pre lo ta. Umana kan u, kan nau le pawl, kan farnu le pawl. Ta, tin tin an khawm ka. A caan caan a thup tein ka ṭap. Ka zaangfah. Kei kha keimah tein ka zaangfah awk cu. Ramdang ah khan um ai a va har tak. Ngaingai tein cu ṭap a tlak so. Asinain ziang ruangah kan riah a sia lo si lo pi, kan riah a sia ko nain Pathian thu, Pathian um lo tikah minung i tuar thei si a si lo. In zawmtai thul, an duhduh in phial thul si. Asinain Pathian thu te ruangah siangtang a si. Lehlam ah nu le pa, kawhhran, rawngbawltu saya le pawl i thlacam sak. Atu ah hi tawk sung khal ah hin a rak si. Nan ruahsannak a zaten ṭhum. Kan ruahsannak a zaten kan ṭhum ning Pathian ah. Khrih ah. Na ruahsannak na ṭhum lo, kan ṭhum pang lo ve le ve ten, kan ruahsannak a peng le ve ten, hi kan ziang so kha, kan mitthli tla so. Neihnung kan duh kan inn le lo te, a run ka vutcam a vun cang taktak cu maw, tuar ci a si lo. Ngaingai ten ci a si. Tuar ci a si lo. Kuman i ummi kan naunu te pakhat in kum 2 sung ka hlawhmi rei lo tiah second fine sung vutcam a cang. Teti a khan, a ṭap, teti a khan. Kha tawk khami zan ah khan kei kha zarh khat thuthang ṭha kha zinglam nazi 2, nazi 2. A hmaikar ah teti a khan. Asinain Pathian in a ṭha duh in pe leh ka thei. A ti khan a mak na sim hmanh ka thiam lo. Ka tuk a ul. Kum 2 sung thisen suak in hna a ka ṭuan. Vutcam a cang. Asinain Pathian hnenah ruahsannak kan nei thotho tiah teti a khan. A ropi dan kha cu a mak a mak. Kha, curuangah hi tawk ah hin kan ruahsannak leilung parah a si pang ah kan mitthli tlak, kan ning a hang, kan riah a sia. A rak sim te. Nan rak theih lo lai i nan hlanlai cak siarnak vekin um lo. Zawnlungmi fate vekin um uh. Nan rak thei lo lai i nan hlanlai cak siarnak vekin um lo. Voi tampi Pathian fate kan sinak kan hngilh pang cu, cu ramdang ah kan um ah ti. Tiah Pathian fate kan sinak voi tampi kan hngilh caan ṭha um lo. Thlacam kan mang lo caan maw? A ziang ki zawng te ah khin maw? Pathian fate kan sinak kan hngilh pang caan ṭha um. Kanmah duh tawk tein Pathian nei lo vek, ruahsannak nung nei lo vek te i a nung, kan nung caan tla um men thei. Cucu Bible in a duh in siang lo. Cak siarnak, leilung cak, leilung tlun i cak siarnak, mit cak siarnak, thinlung duh siarnak a tampi. Minung in sualnak kan ti rero mi hi a tampi ko. Asinain kei ka tahfung ve ka sim ṭheu. Keimah tein ka sut ṭheu mi. Zu kan in lo, ti men lo. Pathian biak ding kan biak lo mi sualnak tumpi. Bible kan siar ding mi kan siar lo mi sualnak hrampi tumpi. Pathian thangṭhat ding zat kan thangṭhat lo i sual a si lo. Thil sual kan va tuah kha a va si. Kha, curuangah hi tawk ah hin nan hlanlai cak siarnak vekin um loin zawnlungmi fate vekin um uh. A lo kotu a thianghlim bang nannih khal nan nuntu khuasak dan hmuahhmuah ah thianghlim. Thianghlimnak. Ziang ruangah kan thianghlim thengtheng a ṭul, kan biakmi Pathian a thianghlim. Kan nuntu dawn, kan nuntu dan cia, kan ṭongkam a ziang tinkim ah thianghlim ding kan Bible in in forh cio. A lo kotu a thianghlim. Thesalon kuatkhatnak bung 4 cang 7 ah ziangtin a ngan ti le, ziangahtile Pathian in borhhlawh dingin si loin thianghlim ding i ko sawn a si. In ko sawn a si. Thianghlim ding i kawh kan. Ziang thianghlim ding, thinlung, taksa, thlarau. Hlimnak tel loin Pathian kan tong thei lo. Nizan kan nungte khal ah kan saya le pawl cu armament le kan khat vial te. Cucu na thinlung a thianghlim lo. Khan na nei tinak. Saya Hnin Thang nan ti le, nan video nan ong te cu na thinlung a thianghlim lo mi. Rawngbawltu cu mi in a ro, a thudang ṭha a sim ding ti si le, nan video nan phit. Cucu nan thinlung a thianghlim lo. Ka thungai. Ka capo lo. Hminthang deuh in thuthang ṭha sim mi khawm. Ti te, na te nan khawm. Cucu duh bul nan nei tikah na thinlung a thianghlim. Pathian cakhiarnak thinlung na nei a si ahcun, zo vek Pathian thuthang ṭha simtu khal a si le cun, cakhiarnak thawn na nei le Pathian thu rak sim thotho. Amen. Na biakmi kha minung Pathian a si. Hallelujah. Minung na biak a si ahcun minung aw na thei ding. Cumi pa lawng, cumi pa lawng na ti. Cumi pa rori na ti ding i a ṭheh ding Pathian aw a si ta, a si ding, a si lo ta, a si ding. Kan thinlung a thianghlim a si ahcun, Pathian min in kan khawm ding a si ahcun, zo vek minung khat in an sim ahcun, kan thinlung ah Pathian Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan mai. Pathian aw na thei. Hallelujah. Kan thinlung ziang ruangah Pathian aw voi tampi kan thei thei lo. Kan thinlung put a dik lo pi. Kan ruahsannak a dik lo pi maw? Kan thumawknak a dik lo pi maw? A kawhhran zawng in maw? A si lo le a saya zawng in maw? A hmelṭha le ṭha lo zawng in maw? A thusim a thiam thiam lo in maw? Kan tahfung hrimhrim kha ziang si a dik lo. A dik lo cu. Anih cu a aw a sang em mai. Tel ve mai mai le na hmin men a tel a si ahcun na hmin men in a tang ko. Kan thinlung kan ruahsannak a dik a thianghlim a si ahcun Pathian in malsawm. Curuangah hitawkah thianghlim dingin kawh a si. Efesa bung 4 cang 18nak sung khalah cu pawl cu an thinlung mit a cawt ruangah le anmah i um thei lonak ruangah an theihthiamnak cu a thin i Pathian nunnak ihsin cen khan a um kha. Kan thinlung vang ding a thupi. Kan thinlung a thim lo ding mi a thupi. Kan ralpa Satan cun a phunphun in ti kan thinlung vang lo ding in, kan thinlung thianghlim lo ding in, kan thinlung borhhlawh ding in Satan in tam phun tampi hna a ṭuan. Curuangah tuzan ah a thar tein kan nunnak ah kan rak ruat tlang dingmi, keimah ta ka ruat tlang. Kan thumawknak hi khuitawk ah. Kan ruahsannak hi khuitawk ah. Maw? Peter cun ca a kuatmi ah, zaangfahnak parah nan ruahsannak zatein thum uh. Hlanlai nan theih lo lai vekin, cakthiangnak vekin nung hlah uh. Zawn lomi fate vekin nung uh. Pathian a thianghlim vekin nannih khal thianghlim ve. Amen. Zumtu kan zatein kan nunnak kha kan ruahsannak Khrih ah hnaṭuan ṭha kan ṭuan a harvang ti kan caan ziangtinkim a ziangti zawngin kan va zoh khalah kan Bible in simmi a famkim vivo, a famkim vivo. Harvang takin, fimvar takin nun. Kan thangṭhat ro, kan thangṭhatnak cingcing ah, Pathian biakkhawmnak hi kan umnak cingcing ah, harvang takin, timtuahnak, thinlung thianghlimnak te thawn na taksa a bang zet ko natein na thinlung ah kan duhhiarnak, kan thinlung put a thianghlim a si ahcun, Pathian Thlarau Thianghlim in na tohmin te ah siseh, mi pakhat te ṭongkam mi te siseh, Pathian in biak tengteng. Pathian hnen khal ka dil, Bawipa, i theiter aw. Ka tuu pawl cun ka aw an thei i ka lung thu. Tuzan ah himi kan khawmnak nazi pakhat sung pahnih kiangkap hrawng te ah Pathian aw na thei. Pathian a lo biak lo. Nizan na khawm ah, online na khawm ah Pathian aw na thei. Zumnak kan timi cu theihnak ra, theihnak cu Pathian ṭongkam a si, Rom bung 10 cang 17nak ah. Na thei lo in Pathian zumnak na ngah thei lo. Ka zum timi kha si lo. Pathian in mi pakhat Bible siarmi te maw, mi pakhat thangṭhatnak hla sakmi te maw, mi pakhat thlacamnak te in maw, Pathian in in biak tengteng, a phuang a tengteng. Na thei lo, na thinlung put a dik lo, ka thinlung put a dik lo. Na khawm i Amen na ti. Zan a deng na thi. Zianghman na ngah lo si na ruat, na ruah. Pathian cun a phuang aw ṭheh siang si. Menmen na biak le menmen na thutak na biak le na nak tak a. Na ruahsannak Bible ṭongkam ah Khrih ah na ruahsannak na ṭhum aw a si ah Pathian in ruahsannak nung a lo pe ding. Na zumnak a ṭhang vivo ding. Lungawi thusimnak na nunnak in a pung vivo. A pung vivo. Atu caan ah kan thinlung put a dik maw? Kan ruahsannak ti tawk ah Pathian ah Jesuh Khrih ah Thlarau Thianghlim ah kan ruahsannak a zaten kan ṭhum. Zoom in kan khawm ah siseh, kanmah pumpi rori in hmun dang ah kan khawm ah siseh, kan thinlung, kan ruahsannak ziangtin timi fimvar zet a karhvang zet kan ṭhum a ṭul. Cu lawnglawng ah hin kan nun a ṭhangso ding, kan nun a mawi ding, kan taksa a ṭawnṭai hmansehla, kan taksa thinbangnak harsatnak tampi kan tong hmansehla, kan ruahsannak a dik ahcun harsatnak, thinbangnak, mitthli tlaknak in ei lomi nun in ruahsannak nung in hruai vivo ding ih lungawi thusimnak, tetti khannak, tu vekin kan khawmnak hi a phur ringring ding, a lungawi vivo ding, si lo sawm, kan nunnak ah hin hnangamnak, aipuannak a khat ding ih mi in Pathian thangṭhatnak an nei vivo ding a si ti kha tuzan ah Pathian ṭongkam thawn thazaang kan lak tlang tlang sisehla, kan zate hrangah Pathian in thar in malsawm hram seh. Amen. Amen. Lungawi.